Ni rhandza ku xeweta munhu un'wana na un'wanyana hinkwako la nga kona. La vulavulaka haleni i Hundzukani wa ka Baloyi la tivekaka hi vito ra Mafemani. No lava ku mi hlamuseta nyana xitori xin'wanyani xa mina lexi ni nga sungurisa swona timhaka to actor. Loko ni sungula ku actor a ni ri ko vo ma grade 6, a ni ri ka grade 6 laha a ni actor na buti Peter Magolongondo ka xitori xin'wanyana a va ku ku laveka mali. Ni hetinyana na vona kwalaya. Ivi then xitori lexiya a hi zangi hi va na ku tikeriwa nyana, hi xi ekite kahle nakona xi tlhela xi humelela xi tlhela xi tiveka nyana xo ka xi nga tivekanga ngopfu. So swi gine swi tsemeka leswiya swo actor na vo Peter Magolongondo hi 2016, ivi then ni navela ku ti sungulela swa mina. Ende mi nga rivali ku a ni hlohloteriwa ngopfu hi Mafenya Brothers, a ni ri member yikulu ya Mafenya Brothers kumbe fan ke, a ni ri fan yikulu kumbexani musapoti lowukulu ka Mafenya Brothers ma vo. A ni tiva Mafenya Brothers ha yini lowu a ni tiva na swilo leswi va swi vulavulaka, a ni nga lolohi ku yi vona ko tala hi siku tatini. A ni tivetela swilo swo tala kwala ndzeni ka Mafenya Brothers. So hi 2016 ni ve ni sungula ku endla switori swa mina ni ri wexe, ni ri na 18 years. 18 years ya, a ni ri na 18 years. Ende lexi a xi ni xuta swi ti-video letiya na xo a xi ri n'wana xi tlhela xi edit-a, a va ku hi xona Dexeni. Dexeni hi xona xi ni xuta xi tlhela xi ni director nyana, xi tlhela xi edit-a. So swi vitisi sweswo and then vanhu va kha va Mafemani wa nga join Mafenya Brothers, wa nga join Mafenya Brothers. And a ni swi lava ku joina Mafenya Brothers n'we kusukisela na ha ri n'wana. Hey, ko va ku ngwenya liya yi bayisini, a yi bayisini but blue tick ya kandziya. So ni ze ni fostela, ni fostela ni nga give up. Hambi va kha va ni buy blue tick ni nga give up. So ku ze ku fika laha siku rin'wanyana va nga view message wa mina va ni hlamula. Eyi a ni tsake ngopfu, phela swi tsakisa ngopfu ku hlamuriwa hi munhu lowu u kumaka ku i khale kha u lava ku va kusuhani na yena ma vo. So hi 2016 ni gcine ni chata na vona, ni chata na vona, ni chata na vona hi kha hi tibulela hi swin'wana na swin'wanyana kwalaho swa vutomi. Se ku gcina ku fika kwalaniwani ka 2018, 2017 se a hi jump, 2018 ni kha ni endla swivhidiyani ku ya mahlweni ni endla swivhidiyani, ni kha ni sendeteletela vanhu hi WhatsApp, hi WhatsApp na senda van'wani for sure ma swi tiva ku na karhata ka WhatsApp hi ku mi sendela ti-video. So kusuka kona va gcina siku rin'wanyani va ni and nambara ya mina se a va save-ini laha ka WhatsApp ya vona, se na mhani kota ku vona xitetasi xa vona na va kota ku vona xitetasi xa mina. Se siku rin'wanyani ni posta xivhidiyani xin'wanyana, va comment-a va ku Mafemani u xota direct. Hayi ni nga give up man, ni ku a mi nga worry papa. Ni yi vitana papa hi minkarhi yo tala ma vo. Ni ku a mi nga vileli, ni ta kombela ku n'wina mi ni direct. A nga kholi kulukumba luya hi n'wina, ko va ku na n'wina sometimes loko mi invite-iwa hi vanhu van'wani u kuma ku wa tiveka blind, swa lolohisa no hlamula ti-message ta vona. So va gcine va ni byela va ku Mafemani u lava direct, ni ku a ni kombela ku n'wina mi ni direct. And a ni ku no huhwa n'wina, ivi ke ni hi mpela swi pasa hi ku hayi ni ta ku director mfana wa mina u nga worry. Swi tsakisa njhani ku chata na munhu lowu u kumaka ku hi khale ka u lava ku tivana na yena hi n'wina. Se kusuka kona kwaleno loko ni endla xivhidiyani se ni hamba ni va sendela va kha va ku Mafemani u xota direct, ni endla xivhidiyani ni sendela va ku Mafemani u xota direct. Ku ze ku fika kwalani vo ngo Mafemani a na ku vona u good kwala ka ku actor wa vona, so ni lava ku faka ka Mafenya Brothers. Ene sweswi swin'wanyana ku sukusela khale ni kha ni swi lava sweswi, ni ku why mara va nga ni kumangi khale ma tiva. Eish, so kusuka kona hi va hi kha hi bula hi WhatsApp, hi bula hi WhatsApp, swi gcina swi pasa ku ni lava ku ya ka Mafenya Brothers. A ni tsake ngopfu swa mampela, and then i ku humelela phela ni swin'wanyana swa leswi a ni swi navela kusukisela na ha ri hlanyana ku endlela ku ni va ka Mafenya Brothers, kumbexana ku ni tikuma ni ri ka Mafenya Brothers. So wu fikile nkarhi la ni nga ze ni va ni fiki ka Mafenya Brothers, and a ni tsake njhani, a ni tsake hi mbilu ya mina hinkwayo, ni achieve ngopfu vuton'wini ku va ni fike laha ma vo. So ka Mafenya Brothers, ey a ni twa ingaku kumbexani ni ta va na ku tikeliwa laha ka transport, and then ma swi tiva ni tshama ka Muchivisi. A ni twa ingaku ku ta va na ku tikeliwa kusuka ka Michipisi ni ya ka Midavula everyday, Michipisi kusuka ka Michipisi ni ya ka Midavula everyday, no tlhela a ni ma swi vona ku swa durhanyana, mara a ni zange ni hlupheka hi sweswo, cause a ni hindza ni tekiwa hi mba xilondza mali masiku hinkwawo, va tlhela va nga na hakelisi na sete. Na vo va na tintswalo papa lavaya he every day. Ende mi nga rivali ku loko ni kha ni ta ni kota mahala phela, a ni pfa va hindza hi le ka KFC, va xava tigawula, hi rhanga hi suka hi khomisinyana ndzeni. So ka Mafenya Brothers, eyi, a ni zange ni vona ku tikeliwa laha, ku va na ku tikeliwa. Vanhu lava va tirhaka laha ka Mafenya Brothers, loko vo ze va ku teka va ku yisa ka Mafenya Brothers, va ku teka onge a wu nga swi teka. Okay, ku xikombiso hi mina ne, a ku ri siku ro sungula loko ni ya ka Mafenya Brothers, va fika va ni khoma kahle onge khale kha hi tivana n'wini. Va ni khoma kahle, hi bula swin'wana na swin'wana, va kota ku endla munhu ku a va free. So ka Mafenya Brothers, loko hi kha hi acta, hayi, a hi zangi ni va na ku tikeliwa, tanihileswi na ma ni pfa ni acta nyana, mara a ni pfa ni jila jila oh. Mara ende na loko ni kha ni jila jila, a va nga ni heleli mbilu, a va twisisa ku hey, swi le munhwini sweswo ma. So ni titwa ni ri un'wanyana wa nkoka ku va ni ri ka Mafenya Brothers, swa kala.